Klodron nih. Pasarnya di pas dekat batas kota nih, kota Serang nih ya. Kita ke pasar Klodron, kita cari ayam. Oke, semoga kita dapat ayam yang murah-murah ya. Nih pasar nih, ini juga ada kambing juga di sini nih. Nih. Kalau pengen beli kambing-kambing, ini kambing-kambing lokal, kambing-kambing sini. Dan saya biasanya nongkrongnya di, waduh, penuh. Ini parkir ya. Sini aja dulu lah. Aduh. Endi mang ayam wih. Hah? Beres singkin. Biasa 25. Apaan biasanya ketemu 25. 25. Anak sebelah. Hah? Anak sebelah. Pira 25. Oh, 25. 25 kon mencelek-celek ku. Usi aja larang-larang kayak Arab tuh. Iki bae. Tahun baruan. 25 ya? 25. Ya, begitu lah ya, kecil. Biasa kan 25, wingi ke 25. Anak 11. 25. Anak 11 biji. Ya. Ya 25 ya. Antok buatan. Jadi kikaran baik nih. Lu mau orang mana ya? Apa? Hah? Hah? 25 bae. Tolong puluhan singkin ka, tolong puluhan. Boleh ku bedanya itu petang puluhan itu. Kuan ko. Ini yang petang puluhan itu ku. Ya. 25. Boleh. Ya, 25 ya kan ya. Ya. Yang tadi duit tegel murah aja kurang wan 300. Anak 11 itu. Pakai amat. Berapa di? Paling enggak 6. 200. Hah? 200. 200 berarti. Boleh pira? 5. Hei, Hah? ayam murah. Paling amun 200 soalnya. Ya kan 25 bae ya. Di kita. Ya 25. Boleh berapa? Wingi 25 kita. Biar aku. Jadi ini 6 kali baik 18 tuh. 25. Ya. Ditambah siji berapa jadi 200 gitu. Itu 200 tambah siji. Di 200 sampai siji. Pitu jadi pira. Oh, jadi pira pitu ko. Nih. Ya. Jadi pira. Itu ya. Hah? Jadi si jenis pira ko. Wah, ini orang yang betul jual 21. 200 makanya gua 8 doang. Am 21 orang itu berarti. Tambah si jelan apa-apa. Benar ada kan gitu mamu. Atur lah bakal di dia. Gue tetap 200 dulu. Itu bayar. Ini sebenarnya kono tadi kono. Pira sih coba deleng dadane. Cek. Bagus tuh. Gede kafe tuh. Gede kafe tuh. Dengan murah. Pira. Kono. Pira. 200. Itu anane. Belum 6 kafe sih pikir tege. Tambah 10. Tambah ya. Tambah 15. 215 tambah siji endak papat-papat.
Wolu. Iya, wolu. Sing kuwon tapi ku siji ini. Orang ini dia nyangka tangkup balik. Udah kan. Hah? Betul. Ya, Jadi walu 230. aja tong puluhan sih mang ya Allah, larang 2,5 kok. Bos, Edi. Ya kok sing kuwon kok. Oke, tak pilih ya. Ya kian siji. Oke, sing kian ke, sing dimaukan ke. Sing kian ke diganti ke. Ya weh. Oh diganti. Oh. Ini Nah. apa? Kuwon sepote kok, gede kok. Nah. Kira kok. Bapak. 25 baik sih mah. Udah berapa sih? Pengen mah 25. Oh. Nah, Itu si celuk dengdel. ya pirek jadi. Jadi dua tiga baris. Itu 230. 210 bae ndak anget ya. 210 ya. Iya, 230. Jadi pirek ke? Apa kian? Bapak wolu. Bapak wolu. Dokter 24. Aja. Dokter tak? Bang Ade. Kurang tang. Preman nih. Wes ga. Aja bener serius bener. Oh bener. Wes. Preman ini kudu orang preus preman itu. Ini mang ewu. Ah jalan. Wes lah ke. Ya, kena motong. Kono tak? Kita datang ke kono. Boy banget. Gini. Udah. Gini bae. Oh. Wah. Abain di Kang. Abain di. Kian. Iya. Kok sing dipisah ya, dibagi loro ya plastik ya. Anda sing netip masalahnya mau. Anda sing netip. Kontok wakan jane wis. Iya, papat-papat bae. Hah? Bodo amat. Abendi. Andi. Guys, ini kalau motong ayam di sini satu ekornya 5.000-an sih ayamnya. Tuh yang gitu tuh sekitar yang baru dibeli itu
Ya kalau diborong aja sih sekitar 2, ya nggak nyampe 30.000 lah. Tadi itu saya borong ayamnya 8 itu harganya sekitar 125 lah. Ayamnya itu udah 125 tuh. Nih gede-gede juga nih, bagus nih dapatannya. Untung-untungan sih namanya ya. Oke. Ya, sip. Sip. Ayam. Ayam, tolong ayam. Agol kepidak. Waduh. Ya. Oke, nuhun. Woi, sana Bapak. Enggak. Yes. Apa lagi? Mang, Yang kok gede gitu, enggak apa. Karung nakal ya. wes pun lu apa ya? Embo kan dek sapa gede-gede kan, Bo. Jarung ini, Wan. Kita nana titipan. Heeh. Jangan nih, kok bisa aja nih oleh ayam 25 jana. Ada berangkat. Amon bisa ke WA nitip sing ini kono kok. Ah, untung-untungan ya. Udah waktu nih. Kalau kau udah waktunya. Anak, biasa apa? Orang Jawa sih ane. Bukan lah kata. Wan, kau lihat ya? Kalian ditaruh ini. Woi, Al. Cukup apa, Wan? Wah, kan kayak cukup. Ini sama. Uduh, kita mau kan. Mbok pengen bro-brokan. Uduh. Mau kan aku ndek kita ku. Ada doang sih gede. Udah guys, lanjut lagi nanti.